Кадышевтің адынаң культура кінінде пу кӱн уғаа чапсых ӱгредігліг чыылығ иртті. Анда чоох парған амғы тустағы хакас эстрада сарыннарынаңар. Семинарда араласханнар школа, олған садтарының ӱгретчілері, культура тоғынҷылары. Полған ла сарнапчатхан олғаннарнаң, чииттернең, улуғларнаң даа айғасча. Сағам оларның иң маң чох тузы. Пір ай пазынаң культура кінінің улуғ залында тӧртінҷі хати хакас эстрада сарыннарын толдырчатхан кічіг артисттер аразында «Ӱн» тіп республика марии иртер. Ол тоғыс таланттығ чииттерні тап, оларның чайаачы чолын ас пирер пӧгіннең апарылча. Ідӧк композиторларны, поэттерні хакас тілінең сарын-кӧглер пазарға кӧктірче. Пістің арабыста хоос сӧстің пайын пілчеткен, сіліг кӧглер салчатхан кізілер асхынах нимес. Хысхы саңнарынға андағ хығырған полғабыс. Да, мастер-класс иткебіс ох. Оларды кӧктірерге, полыс пирерге музыка хыринаң, музыка пілбинчетсе. Андағ пӱӱл пастағызын иткебіс семинар. А сағынчабыс, ол, ниме, аалдағыларның саны ӧзер, пір чыл пазынаң пазох, ниме, авторлар пасчатханны чыып алзабыс, арса паза-паза наа аттар сых килер сценаға. Пу семинарда чоох тутханнарның санында саблығ композитор Татьяна Шалгинова полған. Аның чӧптері полғаннаң ла уғаа тузалығ полған. Паланы сценаа сығарары ол уғаа улуғ тоғыс полчатханын таныхтаан. Хайди кӧрігҷе читір пирерге сарынны, мында кӧгҷінің ӱні, сарынны толдырчатхан узы, посты сценада тудынчатханы, тастындағы кӧрімі прай ниме паалалча. Ӱгренчебіс, позыбыстың ӱгредіибіс чоғыл нооза. Киліп, мына пу семинарларда ӱгреніп алчабыс. Позыбысха принимать алып алчабыс. Палалардаң айғасчабыс, пістің школада пар ырлапчатхан палалар. Паза пістің таныҷах ӧмезі пар. Анда 50 частаң азыра чӧрчелер. Ӱгредігліг семинарда сарыннар толдырарынҷа мастер-класстар иртірілген, ідӧк сценаа сығар кип-азахха хайығ салылған.